Tingoimva, sitinalandire official communication kuchokera kwa ndani, kwa AG. Nde sitikudziwa kuti amagwira bwanji ntchito zawo, makamaka maofisi atatu awa, AG, DPP, ACB. But last sentence mu statement ya ACB ndi imenenso tifuna tiwunikenso. ACB akuti padakali pano akudikira kuti amve bwinobwino kuti nkhani imene kuti bwanji. Apitiriza. Padakali pano apitirirabe iwowo kumfufuza mzibambo uyuyu Sattar ndiye na onse. Nde tuti tikazika nkhani zimenezi apa pa Daily Times ikuchita kuscreama pamene popo, "Corruption crackdown." The Nation newspaper kuti AG moves on Sattar Karim. Nkhani zake ndi zimenezi, Chawezi, ma social media paliponse. Iyinso pakagwanji tikuyamba imene. Kodi chikuchitika nchani? Tiyambe ndi funso limene lolo. Ukuzimvesesa bwanji zinthu zimene zikuchitikazi? Titolepo mutu wanji? Yes, mwina nkhani tichite structure fanja mbiri waona iwe yakutengera mwina mwake about 2 minutes kuifotokoza. Kuifotokoza, background. Kuipatsa background kuti anthu amvetsetse, kutanthauza kuti nkhanizi zilipo zambiri zofunika kuti kuzisanthula imodzi imodzi imodzi, angakhale nkhani yonse ili imodzi, koma cholinga chona kuti tipereke context for ease of understanding and following through by the viewer and the listener, kuti anthu athe kumamvetsetsa bwinobwino. Now tiyambe mmene Wanda wanenera kuti ayi, pali nkhani yakuti bambo Attorney General amene wandi a Thabo Chakaka Nyirenda, pakali pano mmene iwo adabwerera akuoneka, ine sindiziwa kuti kaya amagona nthawi zanji masiku ano, asindimadziwa kuti kaya amagona komanso kukacha. Ndiwo ndimaona ngati kuti iwo maganizo awo onse panopa akungokhalira ndithu kuti kodi afuna kuthana ndi onse amene adachita zosakhala bwino, komanso afuna aonesetse kuti ayendesemo sanitizer mbomamo. Amaoneka kuti ni munthu wokwiya. Afuna afairemo in a good way. Disinfectant athiremo mbomamo, zinthu ziyambe kuyenda chani, ziyambe kuyenda bwino. Now Wanda, ukayang'ana zimene zachitika zona kuti tiyambire nkhani iyo nakuti ayi, pali bambo Zuneth Sattar amene akufufuzidwa ndi boma la United Kingdom. Akuti iwowa ndi munthu, Chichewa chake mukumati, Chizungu chake mukumati chani, ni munthu wokuti waku UK koma permanent resident waku Malawi. Waku Malawi, is a UK citizen permanently resident in Malawi. Now akuti iwo amachita business osiyanasiyana, ndalamaso zina akachita kuno amanyamula kupititsa maiko akuti maiko akunja. Now popeza akufufuzidwa ndi boma la UK, kuno ku Malawi ACB akuyenera kuchita cooperate, kunena kuti agwirizane komanso athandizane ndi boma la UK kuti kufufuzako kuyende bwino, zonse ziyende bwino. Now choyambirira, ifa ukayang'ana kalata imene apanga issue a Thaboyo, uwona kuti 90 or 95% ikukamba za Zuneth Sattar, za mabizinesi amene achita debar komanso zimene zimakhala zikuchitika. Nusu chabe kumusiku kumene wanenera ndi kumene atchulapo kuti yayi, additional to debarring a Zuneth Sattar kuti asachitenso business ndi agency, department komanso ministry iliyonse, tikunenanso kuti tachita issue imeneyi akuyitcha kuti amnesty kwa onse amene adatenga ndalama za boma, onse amene anapindula ndi zosakhala bwino, kuti ngati akufuna apite akabwenze katunduyu kuboma masiku 60 asadadani, asadathe. Ine ndiyesa mafuna ndingonenapo nkhani imeneyo kuti amene iwanda ndi pusipusi. The moment you go and return, that should imply admission and guilt. Do you think angakusiye? Yes, and amnesty. No. No, if there's an amnesty, Yeah, Wanda, what if there's an amnesty, unless ndekuti we don't know what amnesty No. is. I understand what you're saying. But if you said kuti this is an amnesty, then you end up prosecuting people that have come forward under amnesty, then that is wrong. This is where now controversy is coming in. Mukayang'ana comment imene apereka bambo Danwood Chirwa, kaya ndi professor wachani, kaya ndi ku Cape Town, ku London, amene kuje ku South Africa, akunena kuti iyayi, decision as taken by the Attorney General Thabo Chakaka Nyirenda is ultra vires, kutanthauza kuti is beyond his jurisdiction, akuti alibe authority imene. But that is also debatable and questionable Is because this his opinion? It is legal opinion. Yes, exactly, opinion yawo. Koma enanso akufunsa kuti kodi bambo Chakakawa mphamvu zonena kuti apereke amnesty akudzitenga kuti? Kodi iwowa ndi ACB ali pamwamba pa nzache ndi ndani? You see, now nkhani zamba kutani, zamba kulowerana. Koma be mindful of the fact that Thabo Chakaka is the principal legal advisor to the government. Now, tikanena za government, we mean every agency, every department, and every ministry ya boma, including the ACB. If But he can also but provide if legal counsel. Yeah, but if he's an advisor, Ali ndi malire awo. Yes. So whether he has that jurisdiction or not, you and me, probably that is above our pay grade. But what we can say is, ine ndimaona ngati kuti pali matimu atatu kapena ne kuti ma department atatu amene ali involved. DPP. Director of Public Prosecutions. Ikakhala kuti ACB akakhala kuti ali ndi milandu yokuti afuna kuchita prosecute, makamaka mbali ya the criminal side of those ujene, they give it to the DPP kuti aone, ndi amawuza kuti, "Yes, these cases you can proceed." So it's either him prosecuting or the ACB. Okay. It means they've sought advice ya AG. AG has told them kuti, "No, I think this is within them." Now these three poti awa adapereka consent kwa ACB to proceed. Now AG akubwera ndi amnesty, ndi pamene anthu akufunsa kuti kodi akulumikizana bwanji ngati ACB today are saying kuti ife sitikuziwa communication imeneyo, tangomva because anthu akubwera kutifunsa, tayiona on social media. How are they working together in terms of making sure kuti akubwera, nanga si chikachoka ichi chikupita kwawo, chikupita kwawo, chikupita kwawo, tikupanga bwanji zinthu limodzi, tioneke kuti tili mbali imodzi, kuti wina sadabwe kuti akodi mzangayi Akupanga chani? Akupanga bwanji? That's where I'm coming in. Wanda, ine I'll step in quickly kunena kuti iweyo, do you honestly believe kuti makosa nawo ACB can be evaded on this matter, kunena kuti Thabo can decide not to communicate ndi ACB? Sometimes we should also, maganizo anga, Wanda, we should also understand the politics which happens in my offices. Mai Egrita Ndala akuza kukhala kuti akudziwa zoona kuti paperekedwa amnesty imeneyi, but she was trying to buy time kuti media ayiyankha bwanji constructively ndi effectively, kunena kuti ayi, ifeyo communication imene sidatipeze, koma ncholinga yona kuti agundane mitu mkatimo limodzi ndi a DPP, limodzi ndi a AG, kuti ayi, what is the next course of action on this particular matter? So sometimes they can buy time by saying, "No, we know nothing about this communication, ifenso tikungoziona kuchani, tikuziona kumene." That is a possibility because iso, be mindful kuti idaliso weekend, idali weekend, tikulowa kumene pano pa maofesi, anthu ala maofesi. Given by the end of today we should get a proper stance ya ACB on this matter. Now moving forward. Yeah, a Yes, question. Pafunso ndilakuti nkhani ngati izi zimene zayakira moto padakali pano, kuti anthu akukamba malingana ndi zimene anthu akukhulupirira kuti asata akhala akuchita mbuyo, ukuona ngati mpofunikira kuti ma department atatu amene somehow pena pake akulumikizana azikhala disjointed, kuti wina akuyankhula zina zimene ena akuona ngati kuti sana? That's the disjointedness I'm talking about. Exactly. Isn't it proper kuti mwina mwake azipangana heads up bwinobwino, In time. so that pamene wina akuyankhula pasakhale mene kuganiza Very important, kuti exactly. ena zina kuti kukhala ngati They are buying time, sikudziwa? Yes. Because ngati adauzidwa, iwo nkumana kuti sakuziwa as they are buying time, then that's not fair to the one that has made the first statement, for you to come and say kuti, "No, we didn't know, tikungozimvera kumene," when officially they've been communicated to. However, I don't think kuti mayi Ndala akhoza kupanga issue statement imene atakhala kuti she can't issue that statement without consulting the Director General Martha Chizuma. This is where now friction ikuoneka ngati kuti pali friction. Mufa munene kuti anthu mukuyankhula kunena kuti bwanji AG ayankhula zina, ACB so akukhala ngati akuyankhula zina. It seems, Chichewa chophweka nene kuti it seems as if the statements are fighting, sichoncho? A Thabo akunena za amnesty, ACB akuti iyayi, ife sitikuziwa, meanwhile we will proceed with the cases as they are being handled. Now this is the fight which I'm talking about. Now chimene afuna kunena chona kuti mwina, Wanda, nkhani yonseyi yokuti awa sakudziwa kumene akudziwayi, obviously adziwa, they will get the communication. Now chimene afuna kunena chona kuti bwanji tipange address spirit of this particular move by the SAAG, titibira tikhazikike pamene mwina kuti kodi what does the AG want to achieve by doing this? Mwina so iwenso you may chip in kuti ayi, paliso manong'onong'o kunjaku kunena kuti mwina bambo Chakaka afuna kutchingira kapena kukhala ngati kuti afungatira. Anthu akufunsa mafunso. Those are the issues. Kuti anthu amene mufuna kuti apange enjoy amnesty, Perhaps that's the matter that we should who are grapple these with. people? Exactly. How much money is involved? That's the thing. So that we know kuti anthu amene wadi iya yasiyenidi mwina kuti musayimbe mlandu. Ine ndimaona. Koma ngati these are people that we don't going to disclose, then you're going to leave room for speculation, kuti anthu aziona kuti, ah, kodi who are these people? Are we trying to protect certain individuals, ma PEP, politically exposed persons, anthu amene ali kufupi ndi mphamvu, Ana matetule. misinje ya mphamvu, like you like calling them, rivers of power? Yes. Who are these people? And the question that Doug is asking, which I've also seen other people asking, to say kuti kodi achakaka kumene mwafikako ndi mbali yanunso? U follow up ndi anzathu Odzitsata. Amalamulo Yes. kuti timve kuti kodi adusamalire kapena is within his jurisdiction, yes. for him to grant the amnesty. But meanwhile, yes, to answer what you're saying is kulidi anthu amene akuyika manong'onong'o kuti chifukwa chani mukupanga grant amnesty now? Who is there? What is it that we don't see? What is it that Jakaka is seeing that we don't see? We want to appreciate what he's looking at so that we can support him or disagree with him. Yes. Good. Have you had time to talk to him on the? No, not yet, Times but he's Exclusive? On the list. He's on the Alibali list. said, Yes, because Mupeza. he's trending. Azafotokoza. He's trending. Azafotokoza. Now, what I want to say is chinanso chimene tisaiwale wanda chiona kuti timakonda kukamba pano iwe ine ndi amvula kuti corruption fights back. Uona kutinso ambiri amene akunkoka Thabo Mwendo, ambiri amene aonera kuti amene amake akulakwitsa kupanga izizi, they could be his critics, anthu amene sakumuona ndiso labwino, anthu amene akuona kuti nyamatayo kukhala ngati kuti is cracking the whip. Now, every move as deemed not right to them, they will always blow the trumpet, they will always beat the drum kuti ayi, nkosanayo akulakwitsa. Koma ineyo wanda ndimakonda kunena kuti read in between the lines of the comments or the submissions as being made by several quarters of our society. Anthu amakhala ndi zolinga zosiyanasiyana kuti ya, kodi mukuti mukunkokeranji munthu uyu? Ena akozeka kuti ndi macritics ake, ena oti sakumfuna, ena akuchita compare ndi mmene zinthu zimatani zimayendera. They know kuti mina ma moves amene Thabo akuchita awapweteka, zinthu siziyenda bwino. All those, wonder, are possibilities. Now, tiyende bwanji kupita chisogolo? Kuli a AG amene akupereka amnesty kuti anthu abwere, afuna kuti tichite cover. So the emphasis here is asset recovery. Yes, you see now the intention. Tione kuti zimene tinaluzazi mwina tikapitisana m'makhoti mu anthu ena ake amapezeka kuti awina olo milandu yayenda bwanji, katundu wina sangapezeke. And sorry, and if you check basis imene akuchitira zimenezi, akuti the basis is convenience and public interest as provided for by the Public Procurement and Disposal of Assets Act, ndiye subsection 46 subsection C. Now uona kuti intention yabwinobwino. When you look at the basis, akunena kuti convenience komanso public interest. So yes, anthu akhoza kukhala ndi manong'onong'o, maganizo awo, koma tangoyang'ana objectively and the reasons that Thabo is advancing, you would see kuti cholinga nchabwinobwino komanso the basis he is giving zabwinobwino. Now kwinako tizingosalo ndi ma speculations. Mwina wanda nakudula, koma ningoperekeratu yankho ili kunena kuti maganizo anga ndiona kuti let Thabo tell us the mechanics of the amnesty. You understand what I'm saying? Pamene popo anthu amene afuna kufunsa kuti tatiuzeni, why are you arriving at Iyenda this decision? bwanji? Yes. Amnesty iyenda Iyenda motani? bwanji? Exactly. Komanso kuli ndani? He should tell us the Are we at liberty to ask who are these people that are involved in the 77 That's exactly cases? What I mean. He should tell us the legal mechanics of this particular amnesty. Iyenda chonchi, iyenda chonchi, iyenda motenemo. Tikatene tizafika apa. Zikatene zizafika apa. That is exactly what we are looking for. Kodi ku PPDA kuli spokesperson? I don't Kapena ku office kwa Thabo kuli? Anyway, we can always get the news from him, but what I'm saying is afotokoze momveka bwino kuti amnesty, popeza nzichewa zachilendo kwathu kuno, koyamba ine ndazimva kuchokera kwa Achilima nthawi ya kampeni akuti ayi, tizapereka cha 30 day amnesty. Nkhani ngati mukumbukira pa campaign trail ankanena Achilima. So what we want to understand is amnesty iyenda motani, ikutanthauza chani, idzalekeza pati, and what we want to achieve. Now, kupanga terminate ma contract a Asata komanso Akalimu, anthu enanso akuziwunikanso zimenezo kuti kodi zimenezizi anthu akhala kumaopa mbuyomu ngati ukumbukira. Mwina even AG amene analipo mbuyomu amanena kuti sometimes tikamapanga zinthu tizikhala tawunikiranso kuti malamulo akutilola kuti tipange chani. The possibility of us losing money versus what we want to achieve zikubalansa. What is your opinion over these terminations and their ability or possibility kuti mwina zikhozanso kupanga draw ma lawsuits ena ake kuti boma nkupezeka kuti mwina ndi kolakwika nkulipira ndalama? Is it better for government to pay that money and make sure kuti iso pa ubale ndi munthu amene akuganiza kuti mwina munthu amene ni munthu woyipa kwambiri in terms of zimene wakhala kuchita mbuyo? Choyambirira wanda nene kuti ukayiona mmene yalembera Nation akuti AG moves on Satar Karim, bars firms but commits to paying. Now aonena kuti iwowa boma likunena kuti. Tikutathetsa ma contract onse amene makampani abambo Sattar adali nawo ndi ma agencies, ma department ndi ma ministries aboma. Tidafunsa all these procuring entities, kutanthauza kuti these MDAs, atipase copies of the contracts. Nde tidadziyang'ana ndikuziyang'ana bwinobwino kuti kodi zikuyenda motani. Ndiye kuti yayi, titaziona zonsezi, then we have arrived at the decision of saying, no, these contracts have got to be terminated. Koma Public Procurement and Disposal of Assets Act imapereka immunity kuboma, unena kuti yayi, ngati panali ma profit ena aliwonse ndi tina toti ena awafuna kupanga, timeneto boma silikuyenera kutani, silikupereka. Koma government is limited or restricted to pay any amounts for goods and services that were already supplied. So you see kuti Thabo is one gentleman who does his homework bwinobwino before he makes a move which is legal in nature. Sa ukayang'anisisa wanda izizi sizongoti wangovumbuluka ndikungochita. That I can bet this gentleman knows what he's doing. We can take a look at almost 70 or 80% of the decisions that he has taken. No one or none over the course of time has come to challenge. Now you can just see kuti uyu ni munthu woona kuti chimene akuchita akuchidziwa. By the way, anthu amakambirana pa forum ina ona iya hey, Thabo akuti yayi, kodi mmafuna tizilankhula monyengerera bwanji? Thabo is better than most of his predecessors. Why? We don't want Why? We don't Why want is he better? We don't want to reflect on them personally. Koma Why we are is just he saying better? Is it because he is bold in terms of taking ma decisions ena Wanda, kuti ena kama inu ndiliti, inu ndiliti limene Yeah, nukufunsani tu inuyo. Ndiyankha. Edu. Inuyo ndiliti limene Yeah, kodi iya mumachenjera chabwino bwanji? Musandiyankhe, mungokhala Sasa chete. ndikufunsani ineyo kuti mukamfanizira mukuona kuti is better. Now ndikukufunsani. Ndiyankha ine context. Etu, ndene ndikufunsani Kuti chani? Kuti he is better. Chifukwa chani? Chifukwa choti ndikaziwotche ni munthu oti sakuopa yayi. Ena amaopa kuti tikakaomba mbujeni koko tikapanga zakuti zakuti, kupanda mantha kuti tiyena akuluakulu tiduse ukuku, tikakaheda ukuku, tikaona tikapanga bwanji, ndi ubwino. Amanena kuti big people stick to facts, objectivity and honesty. China mnafuna ne azungu amena kuti fortune favors the brave. Abwana, dziko ilili adayimbaso Lawi, Lawi anena kuti dziko likonda olimba mtima mwananga. Ngati akuiziwa nyimbo imene. Dziko likonda Ati dziko silimakupasa zimene ukufuna. You need to push. Imakupasa what you demand. Exactly, you need to push, cut through the fabric. Osama amvula amakonda kugwisa ntchito Chingerezi chimenecho, cut through the fabric, bulldoze, and you get the things that you want. So chimene mane achiona kuti wanda inu ndiliti limene mwadziwa zona kuti office ya Attorney General ikoza umakhala mkamamkama mwa anthu almost on a day to day basis, zoona kuti munthu uyu ali nzochita zambiri. Now tikozochita attribute some of this business kapena kuti backlog as one that has accumulated over time. Ntchito yona kuti ma Attorney General mwina 5 or 6 amene amayenera kuti azigwira, mwanayo akulimbana nayo yekha. Kodi mwana uyu? Ayi, he's very young. Ntchito yoti azibambo zima briefcase kuno, zimabuku zambirimbiri, Mwantama. maakoledi ambirimbiri, ntchito yoti amayenera kuti azigwira, iwo adali busy kumati makofi kumwa ujeni. Ah, kuyankhula komanga. Ndikunena zinzoona. Inu wanda office yako, if you leave your office, obviously enzapezo assuming office jamwandisire nayo. Koma ifuna? Yeah, suri koma suri ngakulozeni. Assuming office jamwandisira ine, wanda ndikozona kuti wanda must have worked way ahead. Zinthu zambiri zapezo kuti wakonza kale, udapanga kale draft how you appraise your team, udapanga kale chani. Ine ndizangofeel koma bwana acha anandisiya pachani pabwino. Koma it can also happen on the flip side of the coin, kupika kuti kodi wanda amapangapo chani mu office munomu? Oh, palibe chimene amatani amachita mu. This is exactly what is happening. Thabo nolowa mu office mwa ine. Now ine Thabo. Ineyo ujeni. Yeah, Kupitirira ndi programu yathu yakwa Gwanji, tikhala tikupita ku break pang'ono. Tikabwera tikufuna timve kuti kodi nkhani zina zikukhala zotani. Komano nkhani imene Amalawi ambiri akukambirana ndi zimene alemba a AG kunena kuti iyayi, mabizinesi onse amene boma limachita ndi bambo Sattar komanso Karimu ayayima, komanso kuti anthu ena amene adatenga ndalama mwachinyengo amenewo apase kampata kuti azabweze zinthu zipopanda kuyimbidwa mulandu. Kodi zimenezi zikukhala bwanji? Khalani pompo. Let's be honest, Malawi is extremely beautiful. The places, the people, and of course, the food. But how well do you know our country? Catch Times Travel with me, your number one tour guide, Tabby Bonawala, on a journey across Malawi. You don't want to miss this one because it's Malawi like you've never seen her before. Watch Times Travel on Times Television every Sunday from 8:30 p.m. It's about time. It's about time. Tikulandireninso pamene tikupitirira ndi programu yathu ya Kwagwanji, imene timakhala tikufunsa kuti kodi lero kwagwanji? Ndiye timakhala tikuwunika nkhani komanso kuseri kwa nkhani. By the way, Malawi tikusewera game yawo yoyamba lero ku AFCON. Yati nchani? Ndi Guinea. Guinea, yes. So mu group ya Malawi muli Guinea, muli Senegal, muli Zimbabwe. Nde ukayiona group Guinea, Malawi, Senegal, Zimbabwe. Yes. Quite fair. Ndiye kuti tikuyamba ndi Guinea, kenaka tuzasewera ndi Zimbabwe, zamalizisa ndi Senegal. Lero litakha kuti tapanga zimene timapanga zicha, kuichinya Guinea pa, kuimenya Zimbabwe, zaimenya Zimbabwe pa, basi, tapita. Tili clear. Tili clear. And ife tikusewera ndi Guinea cham'ma 6, Zimbabwe isewera ndi Senegal cham'ma 9. Ndekuti tione kuti zikhala bwanji. Ndapa magaya famu alonjeza ma 1 meter. Ma 1 meter, komano game bonuses. COVID yatipweteka, ma player athu ambiri ali down, but it's not just Malawi. I think panopa kuyezana COVID iko, anthu ena akunena kuti poyamba anthu amaopa match fixing, kuti imatha kukhala ma player kapena ma officials. Koma mwina weza COVID waso atha kumakhalanso kuti ma results amene akukhala ngati ma stars osakumapeza ndi COVID. Ayi, ma stars athu ali ndi COVID, ndipo titatenga Ndaona 23. I think Charles Petro nthawi yake chimwe maidana. Ndani wina uja, so Nafuja komano ena achita clear, apita, ena anasala Ku Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ena anasala, so no, but on behalf of We wish them well. Amalawi ambiri mbiri Tionera, tionera. tili kumbuyo kwa Flames and tikukhulupirira kuti Flames ipanga zodabwisa. Anthu ambiri sakuyipasa mpata, koma ndikukhulupirira kuti iyayi ndithu ndi timu yathu, ikhoza kuchita zodabwisa mpaka namwina ife kupita ma uje ma They can go past the group stages. Yes, ma In group fact, stages. yes, pamene alonjeza kuti if they go past the group stages, azidya ndithu ma 1 meter yes, ndalama game zitali bonus. zitali. Ndalama yambiri. Ndalama yambiri, and it is also an opportunity for them kuti apange ndalama zambiri. The longer they stay there, the more money they will make. That's the secret. For me, it's not about the money. It's just about the game. Kuti ifeyo, kuti poyamba atu anthu kuyankhula ndi maplayer ambuyo mwa amanena kuti ife timati kakasewera mpira ndikubwera kuzapasana moni ndi Kamuzu Banda. It was an honor Kwambiri. representing your country at any event, abwana. Chokhacho It's an chidali honor. chokhutitsa. Yes, kuti ine ndikuyimira dziko langa, but masiku ano nthawi zambiri people look at how much money is paid, so we've associated money ndi national urgent pride. Komanso ndiyesa kuti maplayer paokha akudziwa kuti stage ngati imene ndi yayikulu, it is time to sell themselves. Kumapita umene kuja ma agent, scouts, exactly. chani, They are kukaona, there. So I hope akudziwa kuti mwayi ngati umene dziko lonse likutani? Likuonera. Akatswiriswa All eyes on likutiko. Africa, yes. They can sell themselves and start to play ma continents ena, not just in Africa. Yes, but having said that, ndalama zodiso nzofunika. Nzofunika. Because munthu uzidya sima yopanda msuzi Sizoona. and expect you kuti uchinya bwanji? Sizingatheka. Munthu ungamasuse nsima ku ujeni, kundiwo bwana? Kwa basi. Sima timasusa msuzi. Zosatheka. Komanso somba imakhala imodzi. Wandikumbutsa One kuti meal. Wandikumbutsa kuti uku nyumba ina uko munthu ina ankaotcha themba. Nde bachelor amakhala ku nyumba ina, nde adalibe ndiwo siku limenelo. Akuti akuotcha matemba ukoko, akuti bachelor adangophikaphika mgayiwa wake, adalibe ndiwo, ati adangotuluka pakhopa paja, sinanga fungo lutulukira, ati amangotema mbamu. Mangodyera ka noise. Kungoyilozesa kumene kuchokera Ka fungo. Noise. Kubaya. Ndena achipongwe akuti munthu ukamati madyera somba, izikhala imodzi. Somba sususa kuje kumbamo, kuti kuli somba 6 kumbamo imodzi. Iyayi. Chipeja siso. Oh. Kupitirira ndi program yathu yakwa Gwanji, tinangodusa kuifunira Frames zabwino zonse pamene ikusewera ndi Guinea madzulo ano. Nkhani ina, bwana, imene ikupezeka mu Daily Times ndi nkhani imene boma lilipo pano latonse lidalonjeza kuti chimodzi mwa zinthu zimene litazachite likalowa mboma ndikuti anthu azizalumikiza magesi ndi Mwaulere. madzi mwaulere. Now zinthu zimene ziyazofuna ziyambe, anthu amene akuyenera kuti azilandira amba kuopa, akuliopera boma kuti koma akuluakulu, Ndamasteka. muzikwanisa? Chifukwa padakali pano pa zodula ndi kale. ESCOM imachita subsidize kuti inuyo magesi alowe nyumba mwanu is cost about 280 chakuti 1000. Mmalipira 93,000, ESCOM imalipira kwinako. Now for it to be completely free, kodi simwapweteka mabungwe amene amatipasa magesiwa? Mwaonikirapo bwanji? Surprise, surprise, Consumer Association of Malawi imene makhala kumbuyo kwa anthu ogwisa Ma ntchito, consumers. ndi amene ali pasogolo kuuza kuti koma magayi, mwaonikira bwinobwino ndi akazako akuti iya, chonde tiloleni tipange zinthu zimene tidalonjeza. Kodi ma tables have turned kuti anthu akukana zimene boma lawo lidalonjeza chifukwa akuliopera bomalo kuti komatu izi zingati iwe mulonjeza mkazi wako kuti, "Madam, ndikugulirani galimoto." Kwa madamu akona kuti mene tikudyera pa nyumba panopa, Galimoto iteka. Akagula galimoto awawawa, akalowa mukatapirawa, siku lina lake anthu azatilanda katundu. Zimene zikuchitika, Wanda, zimenezo zimene zikuchitika apapa. Bambo Kapito alankhula bwino, koma ndamva akadzakwa kuti yayi, tisamakhala negative nthawi zonse, tisiyeni titani, tipange. Koma Wanda, to say the truth, ndalama sitidziwa kuti achita bwanji policy ache. Tamva kale outer board alengeza kuti ziyamba kaya ndi May, ngati musali mu April. Now awa sidanga amakhala ngati ndi sister ndi brother, uyu akachita uku, awanso adatani. Now issue ndiyo kuti anthuwa were put into a fix. These institutions, ngati ma utility providers were put into a fix by political pronouncements made on a political podium. Lonjezo lopita kwa anthu kunena kuti ayi, madzi aulere, magetsi aulere. Now that decision will only be implemented by them. Now their legs are being pulled. Apanga bwa? Ndiyeno anthuwa akama tisezere atapanga convince kuti asapange, anthu kumbuyo, anthu akamakwiya kusiku, adzakwira boma. Ndi akama aloya awo izakhala aboma zanati ife titi kaifuseni kama ife tinkafuna tipange, koma kama idatilesa. Komano kama is simply being objective and realistic kunena kuti tatiuzeni ndalama zochitira zimenezi mudzitenga kuti. Already panopa Amalawi amalipira kale misonkho yopweteka, chifukwa musanamizidwe, boma limapereka ni mkonowu, limatenganso ni mkono winawo. Likakupatsani boma, muyembekezere kuti pena pake likutanini, likufinyani. Komano anthu ena, kuphatikizapo aku ACB, they keep saying titasiya kuba ndalama za boma, zinthu zambiri zimene timafuna titapanga zikoza kuyenda bwino. Patakali pano vuto lathu lalikulu chifukwa choti anthu ambiri ni mbava, bwana. Samanene monyengerera pano. Anthu amene amavala masuti simabwana, simabige, ndi mbava. And ife somehow we allow them kuti aziba misonkho yathu, and we still call them, hey, mabige, mbava za masuti. Titazigwira mbava zimenezi nkutchinga mabowa amene wawa, zinthu zambiri tikhoza kupanga. Now boma likufuna lipange, kama ikubwera, I want us to strike a balance. Timvere kuti? Wanda, kunena zinzoona. Who should we listen to us? Ndiyambire ndipereke makoti awiri adalemba bambo Julius Nyerere m'buku lina amalitchula kuti Corporation Canada la 1972. Adanena kuti the poverty of the poor is a function of the wealth of the rich, kutanthauza kuti umphawi wa osauka ndi chifukwa cha kulemera kwa otani? Kwa olemera. Kwa olemera. Ali ndi zifukwa zake buku limene ndikhoza kukupatsa uzawerenge tsiku lina. Now adanenanso bambo Muammar Gaddafi, brother leader, adanena kuti man's freedom is lacking if someone else controls what he needs. Wanda, ine ndifuna kunyamuka pano, kunja kuli mvula, apo ndandiperekezeni koni pa Shoprite nkagule lunch. Iwe undiuza kuti, "Ii, ngati ukufulumira, nyamuka uzitani?" Uzipita. Uzipita. Chonsecho ndikudziwa Iweyo kuti iwe susunga. Ndilibe mayendedwe. Iweyo upita kumeneko pokhapokha ineyo ndikatani? Ndikataniza zimene ndikupanga. Man's freedom is lacking if someone else controls what he needs. Why? Basis iyi ndimene idampangisa Muammar Gaddafi kunena kuti, "Yayi, ndikufuna anthu anga," he was a socialist, "ndikufuna anthu anga adzikhala nyumba ya ulere, madzi aulere, magetsi aulere," chifukwa chokuti ifeyo tikachita anyway, we live in a capitalist state, every man for himself, God for us all, the devil gets the hindmost. Amatero kuti capitalist state is aliyense amadzimira pachani? Payekha. Payekha. People protecting their profits when it comes to my businesses, aliyense amadzimira pachani? Payekha. Now mu state ngati iyi, akapito akunena kuti inde, magetsi, madziwo ngofunika, koma we are not being real chifukwa chokuti anthu amalipira kale ma electricity levels ambiri for MAREP. Tikulipira kale misonkho yopweteka. Kodi boma lanena kuti likweza paliponse. Why are we even scared on things that nobody else has said? Ife, why are we assuming kuti somehow pena pakati kwezera zinthu for them kuti achite implement izizi? Why can't we think kuti achita control anthu amene akuba ndalama? Therefore we are going to save money somewhere, including mwina zimakuchita bambo Thabo awa. Anthu ena amene amakhala kungoba ndalama za boma awa, ayamba kuwalesa kuti simuzibaso ndalama. Therefore government is going to have money to service this. If we are to put akapito apo pa ndikuyika pa anthu aboma, okay, representing government. Akazako. Akazako apo, akapito apo, kwauzati anthu imani kuseri kwa amene mugwizana nawo. Ukaza ati Amalawi ambiri ayima kuseri kwa ndani? Wewe yankha. Oh. Amalawi akayima kumbuyo kwa ndani? Ma primary. Ma primary, kuti awa kuti asayambise magesi aulere. Wamanga duku kumaso. Kwamanga duku kumaso akapito. Kwamanga duku kumaso akazako. Kuti akazako akunena kuti, "Ya, ife tikufuna tichite fulfill lonjezo limene tidakulonjeza." Akapita akuti, "Yayi, inu musakhale ndi matama, inu musazipope, yayi. Musamange, musakhale ndi matama kuti akangaude umanga kotulukira chipolopolo cha futi ngati angayimise. You don't have money." Nde anthu asankhe kuti, "I think akapita kunena zoona, don't implement what you promised," kapena, "No, our promise, our credit, give us back." Uganiza anthu ayima kumbuyo kwa ndani? Ndikuyankha wanda in a context unena kuti amayakamba za zisankho zimene wapereka chitsanzo ngati kuti chisankho anthu asankhe. Now ndikupatsa chitsanzo unena kuti wanda amanena kuti chisankho chikati chayenda bwino, the population or kapena kuti ma citizens akuti when they believe that an election has been free, fair and credible, they become a powerful catalyst for development, security and democracy. Chimene afuna kunena chena kuti anthu aja akamakhala ndi chikhulupiriro kuti zinthu zizikuyenda bwinobwino, amakhala iwo aja amakhala Matakasa. Matakasa. They become a powerful catalyst for development. They support your ideas of governing a country because they believe kuti it's my decision. Exactly. Now chimene They own it. Exactly. Chifukwa chimene kunena kuti udzaona kuti anthu ngati ataganiza bwinobwino kuti, ah, mwati boma lathu lifuna lipange izizi, komano boma lija, if it explains matters in clear terms that people understand, anthu aja amamvetsa kuti okay, apapa zimene mmene abwerera akapita onena kuti, ah, pakali panopa tikuona ngati yes, this is a very ambitious decision, very ambitious move by government kuti lithandize anthu ake, komano tikwanitsa? Now tilati afotokozera anthu aja what is happening, anthu mina anzeru akoza ena kwasapota ndithu akapita kuti pakali panopa boma lathu izizi likozokwanitsa kapena sikozotani osakwanitsa, mwina kapena tilipasika 10 years, mwina kapena tilipasika 15 years. That is now someone who engages their mental faculties in over a particular matter yona kuti kodi tikapanga izizi zitithandiza? Utapereka chitsanzo chabwino cha mzimayi pa nyumba kuti yayi, kumfuna mugulire galimoto, madyedwe ndi ovuta. Mkazi wa nzeru will engage you in an honest peer review. "Bambo wa Jeni, izizi mwatizitheka bwanji? Ndikuziwa zoti you care about me, mumandikonda bwanji. Izizi we can pend this particular move, tidzachite tsiku lina when we build up the balances and we are able to stand on our own." Zimenezo ameyo ndi maganizo anga, koma popeza izizi zinanena kale wanda kuti zinanenedwa pa msonkhano wa ndale ofuna kukopa anthu ndi mavoti, aboma akhoza kudziwa kuti akufinyika, koma nangatani? Akuyenera kuti achite deliver Do you on the think- promises they made. Ningomaliza wanda, one minute, ndimaliza choncho nena kuti ukaona a Water Board anena kuti iwo adatenga kanthawi kuti achite implement because amachita draw or draft policy ya free connection. Now awaso chimodzimodzi a ESCOM nawonso akuchita draft policy. Tikakamba za policy now, these are the guidelines on who deserves. I don't believe it is going to be for all and sundry kapena kuti every Jim and Jack, sizingatheke. Komanso ayang'ane zinthu zambiri, cost implication. So they want to come up with a policy imene achite guide kuti kodi azipanga connect ndani, who deserves. Obviously this must be some sort of a targeted subsidy. Angabwere kunyumba kwako. It will obviously be Weso uchachita manyazi. Izizi ine Wamanga ndikozokwanisa. Chinyumba chachikulukulu amwene. Ngati uli munthu Cha upstairs, ukufuna bwanji mwalumikizirawo, ine ndikoza kutani? Kulipira. Ndikozokwanitsa. Alipo Amalawi achoncho. Ine I should believe there are. Ndimati ndikufunse funso kuti mukuganiza kuti akapita kuyankhula choncho boma makhala ngati likukana, koma pasi pa mtima mwina likukolezera kuti akapita mofaya tisapange zimenezi kuti tizakhala kuti ife timafuna Zotheka. Koma akama adati Zotheka. mokuti akapitowo atakuwa kwambiri ayina azisangalala. Who knows, nzotheka. Komano obvious, tinenji kunena pa chilungamo wanda sindafike. It's a tall order. Ayi, ndimapereka chitsanzo cha Muammar Gaddafi. I took time to read about him. By the way, ngati pali munthu, Barack Obama ata akumaliza upresident wake adamfunsa kuti tatiuze zinthu ziwiri zokha zimene utiuze chinthu chimodzi chimene uli proud of kuti udachita uli president wako, ziwiri if not zitatu. Nde anafunsanso kuti utiuzenso zinthu zimene umachita regret kuti udachita pa nthawi ya imene president wako. president. Adayamba kunena kuti ndimasangalala and I'm always happy kuti tidakwanisa kupanga strike a denuclearization between America and Iran. Akuti we achieved this nuclear deal without firing a single shot. Kutanthauza kuti adakambirana pali there is a certain pact or an agreement which they call JCPOA, ngati sakulakwitsa. And I even remember amene anali adali bambo ndani uja, ndani Kennedy, anali ndani amene uja amene ali uja foreign secretary, uku kunali bambo Javad Zarif amene ali foreign affairs minister waku Iran. Adakambirana kuti ayi, adakambirana a denuclearization agreement kuti ayi, tiyeni tisiye nuclear proliferation, izizi nzosathandiza. Chotsirizira atafunsa kuti nchifukwa chani amene tiuzeni chimene mmachita regret kuti mudachita, amene kuti ineyo ndimachita regret kuti I was involved in triggering involvement ya NATO in Libya. You understand what I'm trying to say? Chifukwa Libya delivered a good society. Abwana, ku Libya anthu ankakhala bwino kuli Gaddafi. Zimangovuta kuti mina democracy udachani kudalibe. Amakhala nyumba zaulere, amakhala magesi aulere, madzi aulere, achinyamata amapasa kangachepe. He delivered a good Libya. Koma anthu chimodzimodzi issue yokuza Saddam Hussein. Ningopereka context ya international kuti anthu amvetsetse. Chimodzimodzi Saddam Hussein. Saddam Hussein adapita a chamati International Atomic Energy Agency, IAEA. Adapita kwafufuza umene kuja kuti kuli zida zachani? Mass destruction. Weapons of mass Yeah, kupita koyamba osatani? Osapeza. Kupita kachiwiri osatani? Osapeza. Kupita kachitatu osazitani? At access of evil. Koma ananena kuti be iyayi, ife we still believe munthu uyo ali chani? And this does. Koma zili kuti? Bush. You understand what I'm trying to say? Yeah. Zili kutiko zinthu? So sometimes we are simply prejudiced against or over someone. Koma timakhala kuti umboni wa zinthu chani tilibe. So I was trying to bring context yokuti Gaddafi ukuku koma kwawo kuja sitingafanizire kuno. Dziko lawo lija is an oil rich nation kumene amakwanisa kupanga zinthu ziti Yeah, zimene ifene tikamakhala kuti sitinani tizina kuti sitingafanizire, kufanizira kumene tizifanizira ndiyo kuti pamene iwowo amapeza chuma chawo amachita manage bwino. Pamene. Chifukwa chathu timene timachipeza timachiba. This is what people don't talk about. When we compare, we may not compare in terms of worthiness, koma the little that we have, we steal it Yes, kulakwitsa. Mopanda manyazi. Exactly one. Kuba, that's why Very dziko true, lathu very true. silikutukuka. Timachita privatize public resources. Ndalama zagulu timazipanga zikhale yani pamene nditsirize ndi pa Gaddafi yemweyo. Gaddafi adanena kuti a man who lives in another man's house has no freedom, even though he has the ability to pay for that house. Wanda, ngati munthu umakhala pa nyumba ya rent, undibwerezenso statement iyi. A man who lives in another man's house has no freedom, even though he has the ability to pay. For it. Abana, bwanji umati kwangodumbisa masiku 2? Osati wakudumpisa, amatha kukuwuza kuti mwana wanga nyumba yakuyifuna. Ulibe kotani? Temu yagona. Exactly, that is why Mdala adazindikira kuti yayi, Libya ayi, anthu anga azikhala nyumba zachani? Zaulere. Aliyense khale chani? Yake yake. But he was a socialist. He practiced socialism. Tingakwanitse sifeyo sitinafikepo, tizikhalabe mu capitalist state. Chawezi, ndathokoza kuti mauno tinali limodzi. Ziko mwambiri, Wanda. Kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi, ndikuthokoza kuti nanunso tinali limodzi kutsatira programu ya Kwa Gwanji, Lolemba pa 10 January 2022. Chakuti akalola tikumanenso mmawa nthawi ngati yomwe ija, pamenenso tibwere ndi programu ina yotsatira. Pitirirani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pa Times Television, TTV. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi, Wanda Msisya. Mwakoma nonse, goodbye.